Ha, bu sene bizim senemiz olacaktır. Trabzonspor'un şampiyonunu kutladığımız gibi şenlikleri de kutlayacağız. Pınar'ın düğününde. Biz böyle alacağız elimize telefonları, yakacağız ışıkları. Sabaha kadar gop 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 böyle. İrmak! Efendim? Hadi kızım bize kahve et. Ben diyorum ki... Hani benim daha bu oğlan tarafının ailesiyle falan daha yeteri kadar kafamda bir güven oluşmadı. Gerçi ben oğlanın anasını sosyal medyadan takip ettim. Hani baktığın zaman bize göre bir aile yani hani. Değil mi? Ben de stalk ettim. Kadın, hoş kadın. Şik. Doğru değil ama bir eksiği var. Abla abartma. Ne? Abartma. Hatta büyük bir eksiklikleri var. Abla. bence. Yok, hiçbir eksikleri olamaz bak. Ben inceledim, sık dokudum. Bu aile tencere kapak misali, tam sizin ailenize uygun bir aile. Niye hiç bizim fotoğrafımızı beğenmedi? Abla. Ayıp. Ne ayıp asıl bize yapılan ayıp. Ya bak dönür dedik bağrımıza bastık. İnsan bir beğeniyi çok mu görür ya? Ben yanında olsam o işi de bıraktırmazdım ona. İpini saldık gitti güzelim işi bıraktı Ayta. Hayır, sen o kadar iyi okulları birincilikle bitir. Herkesin çalışmak isteyeceği bir şirkette mis gibi bir iş bu. Ondan sonra işi bırak. Hayır, hakikaten akıl sır erdiremiyorum. Ya odası vardı odası. Araba verdiler benzinli koydular ya. Ya öyle gül gibi iş bırakılır mı Allah'ını seversen ya? Valla çalışıyorum diyor ama hiç bilmiyorum ki evde ne yapıyor bu çocuk. Gidip göreceğiz ne yaptığını. İşse iş bulacağız, eşse eş bulacağız. Yüzüğü takmadan bunun adam olacağı yok zaten. Ayrıca senin Dünür ne öyle? Yani bir tane altın yok üstünde. Takmış takıştırmış böyle incik boncuk ucuz ucuz. Abla ben baktım onlar değerli taştır. Altından daha değerli taş mı var? Vah. Siz kadının fotoğrafını beğendiniz mi? Ha? Yok. Ha biz niye beğeneceğiz ki? Biz niye Biz niye beğeniyoruz? beğeneceğiz? Biz kız tarafıyız. Önce onlar yanaşacak, onlar beğenecek. Biz Tabii niye canım. beğenelim? Bak, sizi çok beğendiğini bana kadın kendi ağzıyla söyledi. Ha? Yani illa yani sosyal medyadan beğenmesi lazım. Belki yani internet çok aktif kullanmıyor. Ay Necati, gelinimizi bir görsen var ya, su gibi bir kız. Bir de nasıl akıllı, çalışkan, böyle hanım hanımcık. Sen nereden gördün? Belki hesabımdan takip ettim. Ya senin fake hesabın mı var? Ya senin gerçekten fake hesabın mı var be? Ya Meral inanamıyorsun sana ya. Necati, önüne bakar Ben mısın? bakıyorum Meral ya. Ya senin tabii. sahte hesabın mı var ya? Aa, evet, fake hesabım var. Ne olacak? Oradan bakıyorum millete, sağa sola oradan bakıyorum. Kim nereye gitmiş, ne içmiş, ne yemiş diye. Kendimden bakmam tabii ki. Herkes bizim hayatımıza ne kadar meraklı mı diyecek? Ya bir bakıma tabii haklısın sen de yani. Sana Nazlı torba değil ki müzesin. Yani merak etmesen bu sefer meraktan öldü derler zaten. Ya o yüzden hiç sinirim bozmam vallahi. Bana bak dikkat et yakalanma vallahi rezil kepaze oluruz ha. Hayatım sen hiç beni merak etme. Ben karda yürür, izimi belli etmem. Bir an önce hazırlıklarınızı tamamlayın. Yakında düğünümüz var. Amin. Çok büyük konuşmasak mı yine de teyze ha? Irmak. Sen karışma. Ne ırmak ırmak be. Hadi ben gidiyorum. Hadi bir internet işi var. Hadi sen Müslüm dur geçiyorum Sen seni. Sen var ya. sen yemeklere bak. Bu yılanın başı oldu. Ay tabii. Hadi Arası bakalım da- geç ablacığım Bakın, sen de geç. bakın kızlar, ben sizin için söylüyorum. Oğlan tarafı kafaya koymuş, illa oğullarını biriyle evlendirecekler. Ben bu şanslı kız Pınar olsun istiyorum. Onlar da ne kadar şanslı olduklarını bilsinler de. Tabii ablam doğru değil. Hani benim biricik kızımı Pinar'ımı ne yazılımcılar. Ne metaverse'çiler, ne futuristler, Ne mekatronik mühendisler. ne yapay zeka uzmanları istedi de Vermedik. Ay işte buna verebilirsiniz. kısmet tabii, kısmet bu Tabii, işte. tabii kızım. Nasip Tamam. kısmet. Nasip. Evet, nasip kısmet. Ben şimdi gidiyorum. Yeri ve zamanı size yazarım, Pınar'a söylersiniz. Merak etmeyin, ben de Pınar'la beraber gideceğim. Olur sağ ol. Selametle, selametle. Haydi sevin. Haydi Hadi, selametle, hadi, haydi. Yazışırız, konuşuruz. Hadi. Oldu mu bu iş? Oldu ablacığım ya nihayet yani Allah'ın izniyle ben kızımın mürvetini göreceğim inşallah. Abla bir kahve içelim hadi.